Bhfuil go sam le Amy Hest, Jolanan le Anita Jeram agus a galig le achgas. A mwy sé ynche gwch gorach a fawn. Sy'n dwy fic ial ba mami mehan a gwyd sam a chadal. Gwni leor agus a heidat iddo chynnal gos a drech ias. Pog mas cadjalw sam wrth mami mehan agus chwdi fflatja ierac ma himichal. Ach sawn chwli cathad. Agus fa sam an sin na le hwye a caid boch agus tŵrsach san lepi. Se isan braun an big a fa casadich. Hwg mami mahan cydal môr ga sam. Hwg I sam ystech ich geheen. Fel wydyd gyma sam. Chra sam a iawn. Sam boch. Hwg mami mahan cydal môr eilega agus ffog a fflwych fig fla. Ha casadich ost o sisio. Agus rynias si is y stwyde agus sôs ei dash le bochtl uwchland. Fosgol môr sam, wrth mami mahan. Chra sam a iawn. Blas grant o'r risen. Abad sin o'r sa mami mahan. Feim ydw fi lagyd. Chwyd sam a fflatja ma iawn. Chanel casad y hiera mawn. Fiach ydi isht sam o'r sa mami mahan. Hwg sam a fflatja fo iawn. Gosgala, agus an o'r sy'n gwna fial gyma iawn. Fa Span rofôr. Rofôr o'r sa sam. Niw a chwys wrth mami mahan. Ha jo isam gydrian. Gosgal sam a fial. Agus gwna dasha gyma iawn. Fa an Span rofôr. Agus fa cws uwchland inja. Fa dy cws wrth sam. Chai mami mahan chwn a hwnnag agus hewli amach. Fa an roog awn. Cha nata gos a djanag I snech wrthi. Fosgal môr sam. Agus an orsyn heid sy'n sias an stwyde agus fehi sy'n is y drech. Snech! Gosgal sam a fial môr. An orsyn bwlwch môr. Fa e plwprich sa plaprich. Chwyd a drenydd agus sias leis niwchland. Mahan big cod sam o rhysyn. Hanig mami mahan agus sam sias an stwyde iddo laan a chele. Fa isyn le gŵn gyramydd agus fan y slipper sadje gyram gwdioch. Lasad tjenibig sa hitchen agus an orsyn rynad pocht tee. Chwyd mami mahan mil ga dee agus apod usa grosyn calad. Gadig sam a mil vla atol sias na vrolioch. As joy na tee, hyad sa jeir voor pwrpi di tŵfna hwnnag a fehiw y drech. Jins mami mahan stodi ma mahan big iddo ro sam. Hort a stodi di sam, agus jins I ydi isti. Ors a gasat a gewn gach crys. Lig sam a hene dash iddo minach bwc a fahad. Van Jenja haas dydd agus van gitchen bla. Fad na hwnnjig hui mami mahan agus sam sa jeir voor fwrpi a fehiw. Agus ma jedig hawl, hors ich a cwd